Today's lesson is about Gokai, which means 5 times. As I said in my previous video, Gokai, which means 5 times, has 2 pitch accent patterns. As a noun, it should be read Gokai. As an adverb, it should be read Gokai. Actually, I got a comment saying 動画を5回見ました from EVTV さん or EVEPI さん EVEPI さん Am I right? This gokai is an adverb usage. So we read it 5回見ました It's not 5回見ました5回見ました And when we say it fast, we read it 5回見ました5回見ました We don't lower the mi. And about the ました accent, please watch this video. But don't worry about it too much. When you say 5回見ました it's okay, it's understandable. Actually, some Japanese people say 5回見ました So it's okay. But about the noun usage, for example, when we add は or も after 5回、5回は見ました or 5回も見ました。If you say 5回は見ました or 5回も見ました maybe it would be misunderstood. 誤解されるかもしれません。この映画5回は見ました。5回なんていう映画あるの ?5 回当の敬語とか。Oh, no, I mean, I've watched this movie 5 times. あ、それは5回じゃなくて5回。5回も見ました。あ、5回も見たの？そんな面白いんだ。You know, 5回見ました。5回は見ました。5回も見ました。Google Translate says, I've watched it 5 times. So, I think I'm trying to make a video about も. Maybe it will be released this autumn. And here I just say も shows that in this case the number is larger than the subject's expectation. 5回も見ました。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 5回も見た。5回も見た。And about は is the same は the topic marker は So the subject is focusing 5回 not 見ました5回は見ました I know this explanation is very terrible so please excuse my explanation about は、until I make a video about はどうもすいませんまあそんなわけでGood luck with your studies. 頑張ってください。